Vous écoutez l'artiste du jour. Bonjour à tous et à toutes et bienvenue dans cette chronique qui sera aujourd'hui consacrée au groupe Portland avec le single Aftermath. Ainsi donc, le groupe Portland a vu le jour grâce au musicien et compositeur Gent Pironet. Pendant l'automne 2015, Gent a d'abord commencé à créer des chansons sans but précis et au fil des ans, les chansons ont été repensées, améliorées, réécrites pour être ensuite réunies sous le nom de Portland. Comme beaucoup de musiciens, il leur a fallu plusieurs tests avant de trouver ce qui leur correspondait le mieux, c'est-à-dire un son pop rêveur et mélancolique. Les paroles sont donc chargées de mélancolie et nostalgie, avec des structures qui sont très bien ficelées et fidèles au son produit. Concernant la formation du groupe, Gent a d'abord rencontré Sarah durant leurs études au PXL Music College à Hasselt, où ils résidaient tous les deux dans la même maison étudiante. Ils se rendent rapidement compte qu'ils partagent le même intérêt et idées sur la musique. Portland devient donc un duo. Dès que les chansons ont été remodelées, il s'est avéré que la voix des deux comparses était en parfaite symbiose. Plus tard, le groupe s'agrandira avec Gilles Prinson à l'électronique et Arnaud Debock à la batterie. Dès leur début, le groupe avait déjà une idée bien précise de leur objectif en plaçant la barre haute. Le groupe participera donc à 2 concours, c'est-à-dire au Humos Rock Rally en 2016 et 2 ans plus tard, The New Leaching, qui est un concours radiophonique belge organisé par Studio Brussels et qui a ainsi permis au groupe de faire un grand pas en avant. Portland fut d'ailleurs l'un des 3 gagnants. Et le premier single, Pouring Rain, est devenu un succès inattendu sur les plateformes de streaming. Les enregistrements tels que Lucky, Clover et Expectation ont montré que Portland possède une bonne capacité artistique. Les chansons sont toutes débordantes en dynamique et en mélodie. Les voix harmonieuses de Sarah et Gent sont toujours fusionnelles. À l'été 2019, Portland a pu rayer Rock Werther et Pukkelpop de sa liste. Une fois les concerts finis, le groupe a travaillé sur son premier album avec le producteur David Poltrock. Plus de 100 chansons et idées diverses ont été approfondies. Anecdote amusante d'ailleurs, puisque beaucoup d'entre elles sont basées sur des tests pour la rythmique, le son et la structure, ce qui fait qu'elles ont été divisées puis recomposées. Venons-en maintenant à leur premier album, Your Color Will Stain. Avec ses 11 morceaux, cet album permet d'établir qui est parfaitement Portland, c'est-à-dire de l'indie rock à l'électropop funky et dansant, en passant par des ballades au piano. Néanmoins, dans chaque chanson, il y a ces 2 voix qui produisent une attraction au cœur. Portland a créé un album mature et confiant, qui montre un groupe prêt pour les grandes scènes. Ce groupe a conquis notre pays à un rythme rapide, ce qui a permis de les voir au travail ces dernières années. Alors que leur popularité commençait à augmenter au-delà des frontières du pays, aujourd'hui ils sont de retour avec de la nouvelle musique sous la forme de Aftermath. Aftermath commence tranquillement au piano avec la voix de Gent qui vous caresse chaleureusement. Petit à petit, des touches légères et magiques apparaissent et Sarah se joint à lui. Le duo fournit une explosion de mélancolie en ajoutant beaucoup d'écho à leur voix. La chanson termine en puissance. De cette manière, le groupe rend justice au thème de leur dernier exemplaire. La fin d'un beau chapitre avec un message d'amour. Peut-être que Aftermath annonce un nouveau chapitre pour Portland. Mais que signifie réellement ce nouveau single? La chanson parle d'un lâcher-prise et de repartir à zéro. Nous arrivons bientôt à la fin de cette chronique, et pour être honnête, je l'ajoute sans hésiter à 2 autres chansons qui m'ont donné des frissons inexplicables. Émotionnellement parlant, à chaque écoute, je suis partagé entre tristesse et apaisement, accompagné d'un pincement aux tripes avec les larmes qui me montent aux yeux. Pour être tout à fait franc, si l'on devait créer un classement des chansons qui vous prennent au ventre, elles seraient inclassables avec Alléluia de Jeff Buckley et Anorexie de Alison Glado. Merci d'avoir écouté cette chronique et à bientôt. Vous avez écouté l'artiste du jour.